Аттары ауздықпен алысқан келесі қатысушылар кімдер? Арман Әшім мен Арман Қоңыр дайын тұр. Екі арманның да жеке арманы бүгінгі сайыста көп ұпай жинау. Оларға көптен бергі кезеңдерде алтын бұйырмай жатыр емес пе? Дайындалып жатыр әне, бар білген бір-біріне үйретіп. Арман Әшім және Арман Қоңыр бізде келесі кезекте өздерінің кезектерін күтіп тұр. Қазір енді Арман Қоңыр дайын тұр. Неге Арман көк? Неге Арман Қоңыр қоңыратқа неге мінбедің? Көк атқа. Кім бірінші бастады? Сен бастайсың ба? Олай болса сәттілік. Есікке сала кетеміз. Аттың үстіне тигізген ұпайға бір ұпай қосып алар, есілеріне отырады, соны ұмытпаңыздар. Одан кейін тұрып атамыз. Дайынсың ба олай болса? Жалпы мергендігі, Арман Қоңырдың мергендігі қандай екенін біз әлі білмейміз. Енді ат... атқа бірінші рет отырып тұрмын дейді. Негізі бірінші рет отырмын ба? Атқа бірінші рет емес. Аттың үстінде бірінші рет. Екінші рет. Аттың үстінде бірінші рет ат тұрмын ба? Иә, ат тұрмын бірінші рет садақ. Жалпы садақпен бірінші рет ат тұрмын ғой. Садақ ойнамағанмын дейсің ғой. Анау енді екінші жебең дайын тұр ма? Осылай бола ма? Иә, бұл Арманның әдісі, ол етігіне салып қойды. Иә. Олай болса, бастайық. Сәттілік Арман. Ал дайын болсаңыздар, біз бастаймыз. Арман Қоңыр. 3 2 1 кеттік. Ән әлемінің арыстан астындағы атына, қолындағы садағына сеніп бара жатқан сияқты. Асыл әнім сағынышымай, хей, лалалей, өзіңмен бірге армандарға жетелей, дәл тидәне. Бірінші көздегені күлгін түс болды. Екінші нысанаға жылдам жетті. Атты ауыздықтай алар емес, өтіп кетті. Өтіп кетті бұл жолы. Арман жебесін оқтағанша жылқы жануар бұрылды да кетті. Енді жақсы меңгеру үшін бұл спортты көбірек практика керек. Жалпы дайындық болған. Иә. Негізі осы жоба осындай нәрселер ашып жатыр біз үшін. Енді болашақта көбірек атқа мініп, садақ атып деген ұлттық спортты жаңағы өзім үйрену керек маған өзім. Өзім ашып жатырмын. Жаңалықтар ашып жатырмын дейсің ғой. Иә. Негізінде ұлттық біздің спортымыздағы бұл садақ ату, жамбы ату өте ежелден келе жатыр. Батырларымызда негізінде батыр болудың алғашқы қадамы осы нысанаға дәл тигізіп мерген болу керек екен. Жалпы біздің тарихымызда мергендерді қатты құрметтеген. Биохаят масло черного тмина с заботой о вашем здоровье. Бағанадан бері жекпе-жектегі кезегін күткен дала батырларындай тыпыршыған Арман атын бұрды бірден. Арман Әшім не істейді бұндайда? Жіберді бірінші жебені, бәрекелді, қызылға қадап өтті. Екінші нысана да бағынар мекен. Арманның жылдамдығына қалай таң қалмайсың. Екінші жебенде бағытта бүлгерді. Ай жарайсың Арман Әшім. Біздің оқ, біздің оқ. Атқан қолдан айналдым. Қалағанын қиналмай тапқан қолдан айналдым. Арман, сенде арман жоқ. Арман, сенде арман жоқ. Жарайсың. Ат үстінде екеуі бірігіп 9 ұпай жинады. Арман Қоңырдың көңілі тоқ. Уайымы жоқ. Мергендігімізді көрдің бе деп тәуекелге мақтанып жатыр. Мойындайын, көре алмаймын мен. Негізі мистерианста ән айтқаннан бастап сол көре алмай келе жатыр ма әлі? Әлінге дейін. Бірақ мынауысы мүлдем бөлек, көре алмайсың ғой мына жебесін. Бұның бойшын көре алмаймын.